Kedamtang Chiti 28 arni Diphu Police Station angkang Rongmongve Ward number 5 Diphu Govt Boys pen Govt Girls HS School adung Angali Rengma ahem along kedo arta ningkan 23 so-arlo chekok thatsi apran charmuden. Angali Rengma adon arap atum pen kethan ateng ke thangnat alam ta ave. Lapen arnisi nini aphrangsi kechilot arloso amahang kethek arni tame talon lang. Lapen Angali Rengma ahem kedodun ningkan isi sose chot ansi dolang puta than. Kechilot alam hem isi lapen don rap atum chinine. Laso ajoine adap akeng kedam atumsi ketheklong pen netum aphan ta nangthanlo pusi Angali Rengma adon arap atum pen than. Kechilot arloso amen Anita pusi than. Bonta kebipon atum ta akur kachini pameme puta thanponthu. এনেইতো ছোৱালীটো ঠিকেই আছিলে, মানে আমাৰ লগত হাঁহি ধেমালি কৰি থাকে। এনেকা একোতো আমিও গম পোৱা নাই, তাই ফট কৰি এনেকা হৈ যোৱাটো আমিও গম পোৱা নাই। এইটো মৰ্ণিং ৱাক যোৱা মানুহকেইটাহে আমাকহে কৈছে মানে, তেতিয়াহে আমিও গম পাইছোঁ মানে। আৰু কাৰণটো কি হৈছে, কি হোৱা নাই আমিও গম নাপাওঁ। মানে ছোৱালীটো বহুত ভাল, মানে বহুত আমাৰ লগত হাঁহি ধেমালি কৰে। আৰু ৰিচেণ্টলি তাৰ বাৰ্থডেও হৈ গৈছে, আমি তাৰ বাৰ্থডেও চেলিব্ৰেট কৰিছে, তাই পুৰি বনাই কিনে আমাক খুৱাইছে, এনেকা আৰু। কি নাম আছিলে ছোৱালীজনীৰ? ছোৱালীজনীৰ নামটো অনিতা হয়। তাৰ টাইটেলটো নাজানো, তাৰ দেউতাটো দুইটা আছে, সেইকাৰণে আমিও টাইটেলটো ইমান ভাল কৰি নাজানো আৰু। এনে এইফালে কাৰ ঘৰত আছিলে ছোৱালীজনী? মোৰ বাইদেউ ঘৰ। আপোনাৰ বাইদেউ? অঁ, অঁ। মানে কি, বাইদেউ ঘৰত কাম কৰা ছোৱালী আছে? অঁ, বাইদেউ ঘৰত কাম কৰে। কেইবছৰ ঘৰত? 1 বছৰহে হৈছে। এইটো আগষ্টত, যোৱা বছৰ আগষ্টত আনিছে, এবাৰ আগষ্টত মানে 1 বছৰ হৈছে। Birta kipi ateng pen Diphu Police atum adim along palidunsi kechitang abang arpum cheparidenglo. Lapen kechitang abang arpum postmortem aphan DMCH along an pondet. Kopi ajoine lapen kosonsi kachepathi longloklo ne bangso aphuthak klardak alamthe longlelang. Seta police atum pen tarlipbom asai dengbomlang. News report, KTV News.